Toi, l'emmurée vivante, toi qui te sens captive, as-tu jamais songé à renverser les barreaux de ta cellule pour en faire une échelle? Lorsque tu doutes, souviens-toi. La lumière croît dans l'ombre, les limites volcanisent le désir qui à son tour arase les frontières. Plus les remparts s'élèvent, plus les murailles se dressent, plus tu sens pousser sous tes pieds une vigueur nouvelle. Un même élan t'arrache du sol depuis l'enfance par-delà le temps. Un désir très banal en vérité. Éprouver tes forces, dissoudre tes heures somnolentes dans le creuset des pierres. Simplifier ta vie au rabot de la voix. Tenter de te hausser, ou rien qu'un peu, au-dessus de toi-même. Nulle autre soif à étancher que celle de l'altitude. Nulle autre faim que celle d'un corps à corps avec l'espace, le temps et la matière. L'ambition me dévore. J'ai décidé de faire carrière en moi. Creuser le vide sous mes pieds pour me redonner forme, sonder mon ventre en quête de ce désir essentiel, de ce désir vrai. Faire silence. Tourner le dos au monde pour mieux l'embrasser au retour. Telle est ma parade à l'ordinaire des jours. L'empreinte des colonnes dans les paumes, mes mains épousent la pierre à l'affût de la prochaine aspérité. Une page à décrypter, un geste de liberté, une joie d'atome. Et sans objet. Déshérité de peur et de questions, j'offre ma maladresse agile au ciel et au calcaire. La vie requiert l'infinitif, franchir un seuil. Réveiller le fauve, arpenter son versant sauvage, accueillir le vide et la peur, se tenir sur un fil.
La juste voie n'est pas celle de la docilité, tu le sais. C'est celle brûlante et éprouvante de la lucidité. Apprendre à vivre les yeux ouverts. Apprendre à vivre au-dessus de ses forces. Laisse la roche sculpter à son tour tes doigts, modeler ta peau, rythmer ton souffle, forger ton âme et ta patience. Il se peut que ton désir s'affine, que tu ne souhaites plus la démesure, que le spectaculaire ait moins d'attrait à tes yeux, que la descente te requiert autant que l'ascension, que la source t'appelle autant que le sommet. Un jour te sera dévoilé ton lieu. Et tu t'apercevras que tu cherchais bien loin ce qui t'appartenait. Mais dans l'instant, pas après pas, sous nos doigts, les gouffres s'apaisent, l'infini s'étire, l'horizon gagne. Car c'est peut-être ainsi que naît la toute beauté de ce savoir fragile, perdu d'avance. La course va se poursuivre sans frein dans les étoiles.